La puerta del baño se abrió de golpe mientras el agua caliente aún caía sobre mi piel. Y allí estaba Raquel. Con los ojos encendidos por algo que no supe descifrar en ese instante. Andrea. No puedo más. Murmuró con voz temblorosa. Y antes de que pudiera reaccionar, sus labios se posaron sobre los míos en un beso desesperado que lo cambió todo. Mi corazón latió con furia, traicionándome en el vapor de aquella ducha compartida. Me aparté de golpe, el agua resbalando por mi cuerpo como lágrimas que no podía contener. ¿Qué haces? Raquel. Somos amigas desde la universidad. Esto no puede ser, exclamé. La voz ahogada por el ruido del agua y el pánico que me invadía. Ella me miró, con el rostro pálido y las manos temblando, como si acabara de confesar un crimen imperdonable. Lo siento, Andrea. Pero te amo desde hace años. No aguanto verte con él, fingiendo una vida que no es tuya. El mundo se detuvo en ese pequeño apartamento en el centro de Málaga, con vistas al bullicio de la calle Larios que nunca imaginé sería testigo de mi ruina. Raquel era mi mejor amiga, la que me había acogido cuando llegué a esta ciudad soleada huyendo de un pasado gris en el norte. Compartíamos risas en las playas de la Malagueta, tapas en los chiringuitos de Pedregalejo, noches de vino y confidencias hasta el amanecer. Pero nunca, jamás, había sospechado que su mirada protectora ocultaba algo tan profundo, tan prohibido en el fondo de mi alma conservadora. Yo, Andrea, 28 años, profesora en un colegio privado, comprometida con Javier desde hacía 3. Él era el hombre perfecto, estable, católico practicante como mi familia, con planes de boda en la Catedral de Málaga y una vida ordenada que mis padres aprobaban. Raquel lo sabía todo. Había sido mi confidente en cada duda, en cada alegría. ¿Cómo no vi las señales? Las veces que su mano se demoraba en la mía. Las miradas largas cuando hablaba de Javier. El modo en que se tensaba cuando él me besaba en su presencia. Esa noche, después del beso, me vestí a toda prisa y huí a mi casa, dejando a Raquel sola en el baño, con el agua aún corriendo como un llanto interminable. No dormí. Me revolqué en la cama, reviviendo el calor de sus labios, la urgencia de su abrazo. Sentía rabia, confusión, un deseo culpable que me aterrorizaba. ¿Era yo así? ¿Había estado mintiéndome todos estos años? Al amanecer, miré el mar desde mi balcón en Welling. El sol naciente tiñendo el Mediterráneo de oro. Y lloré por primera vez en mucho tiempo. Los días siguientes fueron un infierno. Raquel me llamó. Me escribió mensajes que ignoré al principio. Por favor, Andrea, hablemos. No quería destruir lo nuestro. Pero yo no podía. Javier notó mi distancia. Me preguntó qué pasaba. Y le mentí con una sonrisa forzada, solo estrés del trabajo. En el fondo, me odiaba por esa mentira. Por todas las mentiras que había acumulado. Mi familia. Tradicional andaluza. Con tíos curas y abuelas devotas. Nunca entendería. En Málaga. La ciudad abierta y festiva. El orgullo llenaba las calles cada verano con banderas arcoíris. Pero en mi círculo. En las cenas familiares en el palo. El tema era tabú. Un susurro de desaprobación. Una semana después.
No aguanté más y fui a su casa. Era un piso antiguo en el barrio de la Trinidad, con balcones llenos de geranios y el olor a jazmín que siempre me calmaba. Raquel abrió la puerta. Ojeras profundas. Más delgada. Andrea. Susurró. Y rompió a llorar. La abracé sin pensar. Y allí, en el pasillo, nos besamos de nuevo. Esta vez con una ternura que me desgarró el alma. Te quiero. Raquel. Dios. Te quiero tanto que duele. Confesé entre sollozos. Ella me acarició el cabello, murmurando, siempre lo supe. Pero tenía miedo de perderte como amiga. Empezamos a vernos en secreto. Paseos discretos por el palmeral de las sorpresas al atardecer. Cuando el puerto se llenaba de luces y turistas. Besos robados en rincones ocultos de la Alcazaba. Donde la historia mora parecía proteger nuestro amor prohibido. Raquel era apasionada. Libre. Una diseñadora gráfica que vivía sin ataduras. Con tatuajes discretos y una risa que iluminaba mis días grises. Yo, en cambio, me sentía dividida, de día. La novia perfecta de Javier, de noche. La amante atormentada de Raquel. El conflicto creció como una tormenta en el horizonte malagueño. Javier planeaba la pedida de mano. Hablaba de anillo y de una casa en Teatinos. Yo asentía. Pero mi mente estaba en Raquel. En sus mensajes codificados. En las noches que pasábamos juntas en su cama. Hablando hasta el alba de un futuro imposible. Déjalo. Andrea. Sé feliz conmigo. Me suplicaba ella. Con ojos suplicantes. ¿Pero cómo? Mi madre ya había empezado a organizar la boda. Mis amigas del colegio comentaban lo afortunada que era. Renunciar a todo por un amor que la sociedad aún juzgaba en susurros. Aunque España fuera progresista. Era un abismo. Una tarde. En la playa de la Malagueta. Sentadas en la arena con el sol cayendo. Raquel me confesó su secreto más oscuro. Hay algo que no te he dicho. Andrea. Hace años. Cuando éramos estudiantes en Granada. Estuve con una chica. Fue breve. Pero me marcó. Mis padres lo descubrieron y me echaron de casa. Por eso vine a Málaga. Para empezar de nuevo. Sus palabras me golpearon como olas furiosas. Entendí su miedo. Su reserva. Pero también despertaron el mío, ¿y si mi familia hacía lo mismo? ¿Y si perdía todo? La tensión explotó una noche de feria. En agosto. Cuando Málaga se llenaba de luces y música. Javier me llevó al recinto ferial. Con casetas y rebujito. Pero yo solo pensaba en Raquel. Que estaba allí con amigos. Nos cruzamos por casualidad en una atracción. Javier me tenía de la mano. Sonriente. Y Raquel nos vio. Su rostro se endureció. Los ojos llenos de dolor. Más tarde. Recibí su mensaje, no puedo seguir viéndote sufrir. Elige. Andrea. O me voy para siempre. Lloré sola en mi coche. Aparcado cerca del muelle 1. Mirando las luces del puerto reflejadas en el agua. La decisión me partía en dos, Javier representaba la seguridad. La aprobación. La vida que todos esperaban de mí. Raquel.
El amor verdadero. Intenso. Que me hacía sentir viva por primera vez. Pero elegirla significaba traición. Escándalo. Quizás el rechazo familiar. Me sentía atrapada en una red de mentiras que yo misma había tejido. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones contradictorias. Intenté hablar con Javier. Buscar excusas para retrasar la boda. Pero él estaba eufórico. Mostrando fotos de vestidos a mis padres en una cena familiar en un restaurante de mariscos en Pedregalejo. Andrea es la mujer de mi vida. Decía. Y yo sonreía falsamente. El estómago revuelto. Mi madre. Con su devoción intacta. Comentaba, al fin una boda como Dios manda. En la catedral. Sentía náuseas de culpa. Raquel. Por su parte. Se distanció. Sus mensajes se volvieron escasos. Fríos. Necesito espacio. Andrea. No soy tu secreto sucio. Sus palabras me herían como cuchillos. La extrañaba con un dolor físico. Un vacío en el pecho que no me dejaba respirar. Paseaba sola por el paseo marítimo. Mirando el mar que siempre había sido mi refugio en Málaga. Pero ahora parecía burlarse de mi cobardía. Una mañana. En el colegio donde daba clases de literatura. Una alumna me preguntó sobre el amor en los poemas de Bécquer. Leí en voz alta, ¿qué es poesía? Y tú me lo preguntas. Poesía. Eres tú. Y rompí a llorar frente a la clase. Excusándome con un resfriado. Esa noche. No aguanté más y fui a casa de Raquel. Llovía torrencialmente. Típico de las tormentas otoñales en la Costa del Sol. Y llegué empapada. Ella abrió. Sorprendida. Andrea. ¿Qué haces aquí? La abracé bajo la lluvia. Besándola con desesperación. No puedo sin ti. Raquel. Te elijo a ti. Entramos. Temblando. Y esa noche hicimos el amor por primera vez con verdadera entrega. Sin prisas. Explorando un territorio que me aterrorizaba y excitaba a partes iguales. Al amanecer. Acurrucadas. Planeamos un futuro, mudarnos juntas. Quizás a un piso más grande en Torremolinos. Donde la comunidad era más abierta. Pero la realidad golpeó pronto. Decidí confesar a Javier. Lo cité en un café del centro histórico. Cerca de la Plaza de la Merced. Donde Picasso nació y donde tanto habíamos paseado. Javier. Lo nuestro se acaba. Dije. La voz quebrada. Él palideció. ¿Por qué? ¿Hay otro? Dudé. Pero mentí, no es eso. Simplemente no estoy lista. Se enfureció. Me acusó de fría. De haber jugado con él. Eres una egoísta. Andrea. Mis padres ya han pagado invitaciones. Salió dando un portazo. Y supe que la noticia correría como pólvora. Efectivamente. Mi familia se enteró pronto. Mi madre llamó histérica, ¿cómo puedes hacer esto a Javier? Es un buen hombre. Mi padre. Silencioso al principio. Luego explotó, nos has avergonzado delante de todos. No mencionaron a Raquel aún. Pero el rumor empezó a circular. Una amiga común nos vio besándonos en un bar discreto de Soho. El barrio artístico y alternativo de Málaga. El escándalo estalló cuando Javier
En un arrebato de rabia, contó a un amigo que sospechaba de esa amiga tuya. La lesbiana. El chisme llegó a mis padres. Una cena familiar se convirtió en confrontación. Es pecado. Andrea. ¿Qué dirá la gente en la parroquia? Gritó mi madre. Lágrimas en los ojos. Mi padre. Rojo de ira, si eliges esa vida. No vuelvas a esta casa. Me fui llorando, sintiéndome huérfana en mi propia ciudad. Raquel me consoló. Pero incluso entre nosotras surgieron grietas. Ella, herida por mis dudas iniciales, empezó a cuestionar, ¿de verdad me quieres? ¿O solo huyes de tu vida anterior? Discutíamos por tonterías. El estrés nos comía. Yo perdí el trabajo en el colegio católico, incompatibilidad con los valores. Dijeron. Tuve que buscar empleo en una academia privada. Con menos sueldo. Más inseguridad. Málaga, que siempre había sido mi paraíso soleado, se volvió opresiva. Paseaba por el mercado de Atarazanas, oliendo el pescado fresco y las especias. Pero sentía miradas juzgadoras. Amigas de toda la vida se distanciaron. Solo Raquel quedaba. Mi ancla en la tormenta. Intentamos reconstruir. Alquilamos un pequeño apartamento en El Palo, cerca del mar, con vistas a las barcas de los pescadores. Decoramos con plantas. Fotos nuestras en la playa. Intentando crear un hogar. Hicimos el amor con pasión renovada. Como si cada caricia borrara el dolor. Somos fuertes. Andrea. Juntas lo superaremos. Me decía Raquel, besándome la frente. Pero el secreto que Raquel guardaba salió a la luz de forma inesperada. Una tarde, revisando su ordenador por un documento, encontré emails antiguos. Correspondencia con una ex. De años atrás. Pero también mensajes recientes a Javier. ¿Qué es esto? Le confronté. El corazón en un puño. Ella palideció. Andrea. Espera. Resultó que, en un momento de desesperación cuando yo dudaba, Raquel había contactado a Javier. No para traicionarme, sino para contarle la verdad, pensando que así me liberaría de la culpa. Quería que supiera por mí. No por rumores. Pensé que te ayudaría a elegir libremente. Pero Javier usó esa información para vengarse, extendiendo el rumor. Me sentí traicionada en lo más profundo. ¿Cómo pudiste? Raquel. Era mi decisión. Grité. Llorando. Ella suplicó, lo hice por amor. Porque te veía sufrir. Pero el daño estaba hecho. La confianza se rompió como cristal. Nos separamos temporalmente. Yo me mudé a un piso compartido en el centro. Sola con mi dolor. Paseaba horas por el Gibralfaro, mirando la ciudad extendida abajo, preguntándome si valía la pena tanto sufrimiento por amor. El invierno llegó a Málaga con un frío inusual. El viento de levante azotando las palmeras. Yo me hundí en una depresión que me robaba el apetito. Las ganas de vivir. Trabajaba mecánicamente. Evitaba los lugares que recordaban a Raquel, la Malagueta. El puerto. Incluso los churros con chocolate en las ferias navideñas de calle Larios. Iluminada como un sueño.
Javier, por su parte, encontró consuelo rápido en otra mujer. Una prima lejana que siempre había estado enamorada de él. Lo supe por redes. Y sentí un alivio culpable mezclado con rabia. Mis padres intentaron reconciliarnos, vuelve con él. Hija. Fue un error juvenil. Pero yo sabía que no era un error, era quien soy. Raquel. Según amigas comunes. Se había encerrado en sí misma. Trabajando hasta la extenuación en su estudio gráfico. La imaginaba sola en nuestro antiguo apartamento. Mirando el mar desde el balcón. Sufriendo como yo. Una noche de diciembre. Con las luces de Navidad parpadeando en la Constitución. No aguanté más. Fui a su casa. Temblando de frío y miedo. Lloviznaba. El suelo resbaladizo. Toqué la puerta. El corazón latiendo desbocado. Abrió. Demacrada. Ojos hinchados. Andrea. Susurramos al unísono nuestros nombres. Y nos abrazamos en el umbral. Llorando como dos náufragas. Perdóname. Dijo ella. No. Perdóname yo por dudar. Respondí. Entramos. Y hablamos hasta el amanecer. Desgranando heridas. Malentendidos. El peso de la traición involuntaria. Entendí su motivo, el amor desesperado que la impulsó a actuar. Yo había sido cobarde. Ocultándola como un secreto vergonzoso. Nunca más. Prometí. Seremos nosotras. Abiertamente. Decidimos intentarlo de nuevo. Pero con honestidad. Salimos a la luz, paseos de la mano por el centro. Cenas en restaurantes sin escondernos. Al principio. Miradas. Susurros. Málaga es tolerante. Pero no inmune a prejuicios. Una vez. En un bar de Pedregalejo. Un grupo de hombres mayores murmuró marimachos. Raquel les enfrentó con dignidad, vivan su vida y déjenos vivir la nuestra. Me sentí orgullosa. Poco a poco. Reconquistamos amigos verdaderos. Algunos se alejaron. Pero otros nos apoyaron. Mi hermana pequeña. La única que sabía desde el principio. Me dio con mis padres. Es feliz. Mamá. ¿No es eso lo que importa? El alto punto de tensión llegó en Navidad. Mis padres invitaron a cenar. Pero con condición, sin Raquel. Acepté. Pensando en tender puentes. La Nochebuena en casa familiar fue tensa, silencios. Comentarios velados sobre la amistad que te confundió. Mi padre bebía más de la cuenta. Mi madre rezaba el rosario en voz alta. Al final. Explotó, ¿vas a traer a esa mujer aquí algún día? Preguntó mi padre. Sí. Respondí firme. Porque la amo. Silencio sepulcral. Mi madre lloró, nos has roto la familia. Salí de allí destrozada. Conduciendo bajo la lluvia hacia Raquel. Ella me esperaba con una cena improvisada, gambas pilpil. Vino de ronda. No importa ellos. Andrea. Nos tenemos nosotras. Pero yo lloraba por la pérdida. Por el abismo que se había abierto. Días después. Mi hermana llamó, mamá está mal. No come. Dice que te ha perdido.
Fui a verla sola. En la cocina. Entre ollas de puchero. Rompió a llorar, hija. Tengo miedo por ti. ¿El qué dirán? El pecado. La abracé, mamá. El amor no es pecado. Raquel me hace mejor persona. Hablamos horas. Por primera vez sin máscaras. No fue mágico. Pero plantó una semilla. Mi padre tardó más. Orgulloso andaluz. Pero el tiempo ablandó su corazón. Raquel y yo fortalecimos nuestro vínculo. Viajamos a Granada. Revisitamos la Alhambra donde todo empezó en la universidad. Allí. En los jardines del Generalife. Me arrodillé, Raquel. ¿Quieres casarte conmigo? Ella. Lágrimas en ojos. Dijo sí. Planeamos una boda íntima en la playa. Al atardecer. La primavera trajo renovación a Málaga. Con las flores de los jacarandas tiñendo las calles de morado. Nuestra relación floreció también. Más madura. Curtida por el fuego. Vivíamos juntas de nuevo. En un piso luminoso cerca del Centre Pompidou. Con vistas al cubo colorido que simbolizaba la modernidad de la ciudad. Trabajaba en una escuela laica. Donde mi orientación no era problema, incluso participaba en charlas sobre diversidad. Raquel prosperaba en su agencia. Diseñando campañas para eventos del orgullo. Pero quedaban sombras. Javier. En un encuentro casual en el mercado. Me miró con rencor, arruinaste mi vida. Andrea. Sus palabras me dolieron. Recordándome el daño colateral. Intenté disculparme por mensaje. Pero no respondió. Mis padres avanzaban lento. Mi madre aceptó conocer a Raquel en un café neutral. Fue awkward, conversaciones forzadas sobre el tiempo. La feria. Pero Raquel. Con su calidez andaluza. Contó anécdotas divertidas. Y vi una sonrisa genuina en mi madre. El verdadero conflicto surgió con un secreto mayor que Raquel había guardado. Durante una limpieza. Encontré una carta antigua, era de su ex. La de Granada. Anunciando un embarazo abortado años atrás. ¿Por qué no me lo contaste? Pregunté. Herida de nuevo. Ella confesó entre lágrimas, fue un error de juventud. Antes de ti. Tuve miedo de que me juzgaras. Con tu fondo conservador. El malentendido nos sacudió. Discutimos ferozmente cuántos secretos más. Raquel. Ella replicó, tú ocultaste nuestro amor meses. ¿Quién traicionó más? Nos separamos camas esa noche. El silencio pesado. Al día siguiente. Terapia de pareja. Recomendada por una amiga. Hablamos de miedos profundos, su abandono familiar pasado. Mi terror al rechazo. La reconciliación fue intensa. En una escapada a Ronda. Con sus puentes dramáticos sobre el Tajo. Allí. Renovamos votos informales, sin secretos. Solo verdad. La boda se acercó. Íntima. En la playa de El Palo. Con amigos leales y mi hermana como testigo. Mi madre vino. Tensa pero presente, mi padre no. Aún resistiendo. El día fue mágico, sol poniente. Olas suaves. Nosotras en vestidos blancos simples. Intercambiamos anillos con grabados, amor eterno en Málaga. Beso bajo aplausos.
Lágrimas de alegría. Pero la vida no es cuento. Mi padre sufrió un infarto semanas después. En el hospital. Me llamó, hija. Ven. Fui. Aterrorizada. Allí. Débil. Murmuró, no quiero morir sin verte feliz. Aceptó conocer a Raquel. En la habitación. Mano en mano. Vio nuestro amor. Perdóname. Dijo. Lloramos los tres. Los años siguientes trajeron paz merecida. Mi padre se recuperó. Y poco a poco integró a Raquel en la familia. Cenas dominicales con espeto de sardinas. Risas cautelosas que se volvieron genuinas. Mi madre organizó incluso una fiesta por nuestro aniversario civil. Adoptamos un perro. Un galgo rescatado. Y paseábamos por el camino de los montes de Málaga. Respirando aire puro. Sanando heridas. Málaga nos vio crecer, participamos en el orgullo andaluz. Banderas al viento. Besos públicos sin miedo. La ciudad. Con su mezcla de tradición y apertura. Nos acogió. El amor maduró en algo profundo. Humano. Discutíamos. Reconciliábamos. Construíamos. Raquel abrió su propia galería en Soho. Yo publiqué un libro de poemas inspirados en nuestra historia. En las noches. Acurrucadas mirando el mar. Recordábamos aquel beso en la ducha que lo empezó todo. ¿Valió la pena el dolor? Decía yo. Sí. ¿Por qué nos trajo aquí? Respondía ella. Nuestra vida no fue perfecta, prejuicios ocasionales. Pérdidas familiares menores. Pero elegimos el amor auténtico sobre la comodidad falsa. Al final. Entendimos que el verdadero conflicto no era externo, sino interno, aceptar quiénes somos. Y en esa aceptación hallamos libertad. Málaga. Con su sol eterno. Testigo de nuestra odisea. Nos enseñó que el amor, aunque duela, siempre vence si es verdadero.